bogla. Thangkha, thangkha le. Chini rang gola bokhok lai sinai kaisa jinis paina bagwi. Khairok bono tangwi jeno bokhokno muchung ya ang. O agini abono puilani abono khe bokhokno swrango, bono khe khairogo tangwi jeni. Bupung yakung khe mo kotorma ya de ba. Iko 2022 paimani ari 4 month. Koi bosor wng tokha. Bo belai pura rakhai phano bokhok gwnang tokha. Order, order. Ani bokhok nai. Khaima singjana. Tamo abo sele titing rwi tongkha bo. Rita kaham khe. I'm sorry, I'm sorry, hinwi bokhok di. 1 lakh ho. Eh, ya kasa sawan. Tesa bokhok la. Thangkha thangkha le. Bol, saka da. Rosa kha. Obo le. Mo pusi da tong ya. Gura mang sing su, guri gura no mang si. Gura gura mang bwla oro aswk bangala khaima tong jago ta. Lekhai tongo, bo lekha baigra sitwng. Ang khe kongreng mani bokhorok bo haino ting ting mut kwrwi bokhok narwk lekha narwk. Omo chwng mehnat khailaimani kamai mang si wak rokni tok rokni. Tuition pori rwmani, ni takhum bwtwi rok phalaimani, rubber rok phalaimani, bebak dalogwi kisa kisa ko 10 taka note aswk, 20 taka aswk, 50 taka note aswk, puisa aswk, 100 taka note aswk, 200 taka note aswk, hingke 500 taka note aswk. Ang number saliya do, norok bwswk thotok wngjak bai kisa comment khai sabai di. Bango mota moti. Haino kom kom bahai. 3 bosor paka pura dai se aswk. Tobo bangjak kha khe. Tam tam ni mehnat dajak tong sala gano. Sai khna dori. Da ko sala kaisa kaisa khe. O gura katra hwnkhe ang ri subruwi ne mamani. Norok comment khai sabai do bwswk rok wng thotok o jaga. O suinu ses ani tok mangnai mangnai takhukni si tikhlai ako berepjak. Chana boya tabuk swi warjak. Phaisa phaisa wngbai kha ta hwno. Takhuk berepjak se, takhuk chwrap sa khe abse. Kisa se keng keng khwna kho waisa ni mangnai kwthwi. Kisa swi ribainai ang khe loss wngnai. The next day. O parani swima masa ano loss khaimung khaibuliya. Aswk khe mar khaikha miya mangnai togla warkha. Tini tei maktham. Horni 10ta o phai war phaiyomo. Pura loss khaisuka ano. Tabuk se aswk horo nogo thangwi tongo ang. Ang bo maising theke nogo thana hwnmani nok khatang sukha. Thangya bo baluk sukha hwnkhe ba. Ek sapta rok swkang no sajak do ani bwsaino thanai hinwi ne. Abo se bo samung khlai tongwi o. Hinkhe ba hor wngwi thangkha hinkhe nogo phaikha hinkhe no kisa ma walai laikha hinkhe aboni bagwi jolijagwi bo bwswk khe speed khe gari chalokjak nai naidi bo aswk mote hai rok khe chalokya si. Tini khe jolijagwi chwng gari o pura hijangni kunu phano kok saya pura nilar khe gari simi speed khe chalokjak. The next day. Miya o hinkhe nogo sok phaimani vlog se khaijak liya ang lengkha bwla hinkhe samung rok kisa misa khaikha. Khe tini se khai tongwi ko. Tini khai Luna bo sok phaikha. Tabuk tei kisa tor tikha Luna. Sida ongkhorna hwnwi mo. Tamo? Ongkhordi, ongkhordi, ongkhordi. Phiyogwi rwdi hinwi hwno bo. Ani ang phaimani mane. Ongkhorwi thangkha naisingdi. Bini bugrano rwktharo. Baire mo ongkhornai phano hari. Luna. Wah. Wah. Wah, wah. Phiyogwi rwna, nono dugram phiyogwi rwna. Then, then, then. Mobile khe aswk tal kotor se sijak ya, yang bwskang khe tal kotor ma wngwi tongkha. Sarikni para berai lai tong lai ko, hor se wngkha betlai. Yang nok ganani dokan o phai lai mani kisa nana hamya wngwi tongo bono. Awang pai ri lai nani hinwi biscuit rok pai charwi kwrang thang khe sai si maya. Iko o nana no sori hamya hwnmani bo khai ani dai ni bini kwkwi asol bahanajwk. Nana no nai phailaikha, nogo phaikha, kai hor kisa tonglaina hinwi tongwi tonglaikha dol dol. Sabno. Chigurani sai sai mobile nai acting khai tongo, ang khogwi se tep sai khe narwgo bini video. Ringkha ni nama. The next day. Twi to kwrwi rwkha bono. Motom khe. Nabe bikhum kok ya se bin. Hupre ka, hupre ka, hi, hodi, hodi, oro. Oro hodi. Hupre jao rong suka. Oro ba, oro ya, ya kung kuma jao. Oro hodi. Oro hodi. Abo ral thang. Yang se hodi, yang, yang, yang. Bosta ya. Bo bosta mo, kuna mo, jo. Bag rablainani start khai khai ko. Suini rasui nalaikha kosok kosok khlaina hino ulut palut wnglaijak ta. Luna bo thujago gana o. Ang khe romnai chikuk khe rasunai tongri chikuk. Chwng tini o bag rabna hinwi rasulaimangno hapung phungni thik asulaimang makhang kosto tongo. Omo rasulaima rasulaima salsu thanglaikha. Tiko no naithokkha je paina muchungnai rok contact khai sabaidi. Omo phaljaknai mangsi. Yak bo rwbaio. Good morning. Nogo phaikha ang. Ayang nogo thangmani 3 din tongwi phaikha ta. Miyano phaikha. Hingkhe tamo 8ta baji tongkha. Phone phone khaiyaku. Brush rok khaiyaku, mwkhang rok suyaku tabuk se. Gandhi nogo thanai. Mochomui ma thu dutung tung khe mochomui thuya khe ang teibo kwchango. Ang tamsa kwchangjak saimaya, buinsi bara kwchangjago ang thwi kom wngkha ang dehero. Omo pura tung tung khe chumui ma thuo ang khe tabuk change rok khaikhe samung tangna. Tata. 2000 years later. Tabuk khe chwng kisa Agartala phailaimani samung nangwi emergency khlaima phailaimani ani mare bai khe, mare bai malaya balok sukha iko ani mare. Tabuk kisa chalai tonglai tei yang khe gado. Gari o bathagwi se cake chai tonglai tabuk khe chips rok chalai kha gadong chai tonglai mare. Ang se kaijak paimani tini se malai sio mare bai agi je sikla phuru malai masi. O lama ganani bazar kwtalo thang phuru mwkhwtwng naithok naithok Tiprasa rok phalwi tongo hinwi ne hapma se kwrwi kha sal thangkha ba thang pai bai kha tw. Phalwi thang bai kha tw chini Tiprasa rok. Ini o sorok ganani oro kwtal bazar o. Ko waisano bwlai jinis mang pai twi phaikha o bazar kwtalni. Sorry. Poja sa khna. Sai da mano maya sai maliya. Tabuk khai chwng habani o sok paikha, mela choli tong hinwi sai se maya, Soros mela choli tongo jaga hinkhe ongkhorlaikha chwng gari ni, gadong hinkhe parking o gari rwna thangkha hinkhe chwng khe tabuk mare bai habilai sino mela bisingo, mare ni dol song bo self help group twi dugan rwna phai phuru hinkhe bo mo malaina muchungjak kha kisa, aboni bagwi naina naina hwnwi hinkhe ba hablaikha tei ko. Sometime phone tongo bo. Bisingo habwi phaikha chwng iko lights naithok khe sajokjak. Je 2020 o university class khaibai pai habwi naiphilaimani chwng. Naithok kha namo. Belai chikon na? Alah, chikon na khe dati phung. Container se kaike kaike do. Container chikon sa cute wngma se. Sabo phaiba? Ha? Dogan rwna da? Phaio phai da? Phaiya ku. Phalaliya, gising manwi rok. Amo phalma to. Takono. O plants rokno nukha hinkhe aswk khe hamjago ang, bebakno thum kwlainai pai twi phaina muchungo, nogo rwngwi tongna muchungo. Khum naithok bai mani naisik di, chandramallika yellow colour bwswk se naithok, agi tongo mohai chini ro, tabuk khai bejeng thwi thangma khe saisi maliya. Hinkhe o joba no bo ang naithokjak sukha, o joba bo kaisa 100 rupees sanwi tongo, hinkhe tabuk samung nangwi tong bwla rangni, aboni bagwi chwng aswk damni no pailiya. Jotoni se lowest 10 rupees damni no se ma khosa sio, ani bwsaino haino jalok sukha ang pairwdi pairwdi hinwi nai. Iko ta mwkhwtwng rok, khum rok, tei manwi rok naithotok khe phalwi tongbaio ta jotono jani ja dukano achugwi nai. Khaksa side guri baikha chwng tabuk khai mare ni bini dolsongni dukano rutugwi tonglaio, masa manjakliya. Bo maising theke mare bo call khalainai biyang biyang hinwi swngsukha. Iko tabuk khai chwng mare ni dolni dukano sokphailaikha, borok self help group twi dukan rwo ta. Mare songbo self help group twi dukan rwna hinwi tongmani borok tai maya wngwi rwi maliya. O dukan ni awang bwthai aswk khe thogo, mare ni bini dolni dukan ni awang bwthai aswk khe thokjakha. Mela rogo aswk awang bwthai kothok khe masa machaya kho ang, hwnkhe tabuk khai iko bag aswk khe bangkha, mwtwi hai bag nam naithok naithok no. Hwnkhe yang hwnkhe waphra rok tongo kwbangma, jatre pot swnamwi yak rogo swnamwi tuphai baimani mangni bisi aswk khe naithok naithok manwi. Ang khe o khaklo no aswk khe naithokjakha, o khaklo kiting kiting no ma khe naithokjago ang, chana no muchungya do haiphano naithokjakmani gunui nai. Aswk khe bongno mangse video vlog ma khaisio. Yango hwnkhe mwsanai rok borok mwsana bagwi ready ta, haiphano mwsaya kho, photo bujagwi tonglaio ta. Hwnkhe chwng bo kisa guriwi nai hayung tonglaikha tei iko. Mare khe bo video khaio, yang gado hwnkhe lok lok khe naisigwi tongo, samno jani saimanya bo, hwnkhe ang khe ani ang haino yang rogo kono beserok habwi nai khai tongo ta. Saras mela hinwi swijak o jaga iko kotorma khlainai. Hwnkhe o jaga hinkhe mwsanai tei iko borok mwsana swkang photo click khai tonglaio. Bongni je photo bujakmani post nugwi nai thumbnail rogo riya rwthok tongkha. Bongni mwsana phwrwngnai rok vlog rok khaina ta. Mela berai baikha, tabuk nogo thangsinai, ma baikha, tabuk direct nogo. Chwng agi school o tongphuru mare khalaimani ta. Ani kaisa mare bai bo mare hinwi nai mare wngwi thangkha ta. Hwnkhe school classmate chwng o mare bai. Hwnkhe tabuk se malai lai sio nai naidi chwng bwswk khe malaiya kwdwkma. Ang kaijakna phuru bono invite rwna bagwi bini nogo thangkha. Aphuru no last malaimani tini se malai sio bwswk khe rochakha. Ang kho sinai chwng sal thangkha betlai. Bagwi phat phat ma ang kho sinai borok bangso ta kho tebo. Tongthotok wngwi tongkha. Haikhe ma ang kho sinai ta tam khai sina ba. Hor wngkha belai. Kurina nango hachal ba. Mela choli tongni saisu maya chwng. Koro gym center. Bui gym khai tongo ta, hwnkhe chwng bo khaina muchungjagwi naisik tonglaikha ta, mare tei khaina muchung sukhu mar kheno. Ta chini ang bo tongo, haiphano chalo ah jaga chwla rok mangsa khaibai. Mamani bagwi naisigwi tonglaio chwng, oro gari naisingte naisingte. Gadung parking o gari rwjak belai kamna hana thango. Mare no tunui rwphaikha bong nogo Don Bosco. Ta phirogwi tongo, hor wngkha bwla. Aba tunui no rwsina hinwi nai rwphailaikha ta. Dot malaikha. Andra gundra yango. Oran thik simi kisa pilala. Halat kharap lengkha mar kheno. Phungni 11ta ni theke ongkhorlaimani tabuk nahadi. 6:30. Sapung maisa je bahai khe tongwi ukha. Abe lengo ang ta. Fast food kisa chalaikha, fast food ang chaimaya chaimaya fast food chakha khe ani teibo se halat kharap wngo. Ekdin ni lengmani tabuk mas kaisa phano hamglak ani. Samung nangwi no ma thango. Amani banta sweater kaisa pai twi phaikha. Bo bana no naithokjakno saimaya ta chwng khe to naithokjagwi no pailaikha. Khas khlaimo ani mare ni choice bo naithokjakmani colour no nakha bo, o colour no naithokjago hwnwi nakha ta. Ang bo naithokjago. Chumui naigena amano kisa kolok jat nakha ta. Omo khe ani overcoat. Ang omtwi rokno bisi sob somoi chumui ani bagwi hamjakya. Hwnkhe o rignai rok bai hwnkhe kanani thik tongo ta. O short sweater rok hwnkha hwnkhe aram nangya. Ang rignai rok bai kanani bagwi se hai najak sio. Sob somoi kanwi maya ni bagwi ang bisi nana muchungya se. Dam le mati. Sob somoi use bole khai maya. Rignai rok bai simi se naithok kisa hwnkhe. Tei kaisa hwnkhe short dress rok bai mwchangjak ang bono. Short dress kanwi mo chumkha hwnkhe thasung tongya diba. Amano kuchum riyagwi risi rohorkha. Amo khe mwkhwtwng. Omo Sobita. Mare no thaise kai phaijakliya bo khato. Fruits rok haino dam mang bebak dam tabuk bebak jinis ni dam. O lai pata hinkhe tang aswk wngma kha nakha borok saka nakha hinkhe mo kg o 40 taka hinwi sao. Hinkhe ba soro malai siro kwbangma wngkha hinkhe ba phirogwi rwna bole tong siteng hinwi twi phaikha tei thok ri rok phano chasiwano chikon chikon khe helogwi hinwi ne kg 40 taka hinkhe hamjakha ta. O beetroot hinkhe to dam no on bwswk Tinta we. Juice rok khlai chanani mo. Mo khe to dam no. Mo khe methi, methi. Hwnkhe mo ang waisa phano ma chaya kho hwnwi ni paitwi phai ta chamani kaham se o methi. Green phulkopi ko. Ah jaga o mare abo kaisa paisarmani, takama awang bwthai paisarmani thoksuk ang khe aswk mela rokni awang bwthai rok thokya bwla agi rok chamani thokya hinwi tongo. Abo se thoka. Iko. Iko. Omo kaisa kaisa only 10 rupees. Bagwi paitwi phita dalia, hwnkhe genda. Tei kunu paijaya, rang rok kwrwi hini. Sinjo tamo khe jang kalai kha to hakor bisingo. Swi hai khe khusrwi tong hari iko. Iko, iko, yang sing sing to. Bai khe kalai khe ma daily jala rw phaimani jala. Bura sikirma khe jala rw phaimani. Iko, tini tei waisa haino hai amano tuni rina naijak kha gadung. Tini khai bai chikon ni nogo tuni rina naio. Waisa hwnkhe to tei masa bai kotor nogo tuni rikha, aphuru ek sapta rok tongwi phaikha, hwnkhe tini tei waisa haino hai koyek din por thana naio kha. Hwnkhe ang bo tabuk aswk khe situation hamya ani, ang mar kheno help nango. O jorao ani ek second phano haino tongnani time kwrwi, aswk khe focus khaina nango ta samungo. Obo ani bagwi simi ya, nokni jotoni kahamni bagwi simi se ang khe kaphrwi tongo. Hwnkhe omtwi hai jora rogo nokni support nangsugo mar kheno, haini bagwi nokni joto okra chakra rok buji tongna nango ta. Bujiya rokno to tai sai pusok rwi maya hai da. Hwnkhe ani vlog bo o jaga no paisinai, jotono no hor kaham, tata bye bye.